Дороолорун доҕоттор, тоҕус томторго айаннаатыбыт. Айсен Семенов уонна Владимир Федоров була, бабаан буолан. Биин пороҥҥо олоробут. Айаннаан тиийиэхпит. Халыҥ уолаттар кытта айаҥҥа туруннубут. Табатын сиһии айан. Россияны үүтэй. Бабаан тоҕо бурушнай кытта Дыгыҥҥа. Тоҕус томторго кистээн. Травмалаатым мен. Сиспинен бүтү өссө частичный разрыв туох диэттэрэ. Широчайший межспины диэн өссө да сылдьыбытым. Онтон да били пока хин аҕай буоллум дии. Тоҕус томтортон тугу кэтэһэҕин? Билбэтэ түһүлгэ туу көрдөрөн бэйэтэ билэр оҕолор. 19-ка хаһыс миэстэ буолбуккуный? Хайдах күрэхтэспиккиний? 19-ка да. 19-ка. Төрдүс буолтум онно. Хайдах этэй? Онно хастааппын жестко баралаллар. Туох тиһэн аабыккын это күрэхтэһэн бүтэн бара? Хылай аабыт курсунна тоҕус күнү кэннэ. Ваша этин это. Де, бэрэбинэ бар тут дэһэр. Макс парк не? Мм бар. Контракты эбиттен алдым. Ол иһин же ханна баран иһэрбин билэбин. Хандах туох күүтэрин этэн уллаҕына. Мутта. Бабан, в чем сила? Быһыттаайы. Де. Ну, уонна миннэ. Уонна минигин истибит. Улуйун дьигэ бүтэсэ. А, гаида. Пешеходканы таранит. Местный ровно пешеходканы таранит. Верхневилюс. Төҥүлү. Иван Сергеев. Чамизо тисеген. Аны Эксиэни хапсаҕайа буола турар, спортик пути, инстаграм Бах алтан бистек диye. Баҕаһа ардах түспүтэ. Көмөлөһөп Бар да быа. Быаҥ бар да. Быаҥ бар да. Суох, суох да. Кыталыкы сен күлэ. Биһи манна лылы айан бөҕөтө. Манна суолу жестко ремонтну сылдьаллар эбит. Сотору Чурапчыга олох чокка буолара була. Здравствуйте! Ол хайдай? Стадион Батурус. Дизельный тракторбыт аҕалла да? Бизивиер бар буолан кэллибит. Этэҥҥэ үчүгүйдүк уверенно. Чигивкискэ кэллибит. Били мандат буолуо. 2019 эмиэ маннык курдук билигин хэттэнэ аста хэттэҕэ ровно мандат булуохтаата биһиги кэтэһэн олорбут быһыылаах а Ото билбэ эмиэ киһилик быһыылаах биһи ровно хойутаан кэлбит тойтоннун уже буола турар этэй бары бааллар игин этэй все звезды все звезды 19 онно буолбут буолла билигин мандат манна буолар эбит Институт диэн да? Чигивкис. Ото мен аны туга отвечаю? Туга, оскуола. Оскуолата да? Здравствуйте. Ковид-то. О, хан. Красота потом. Бүгүн кире жодах бит бихи. Это вон вон тоска. Вообще килер битахтыр. Здравствуйте. Хаһаҕына иликтэ. Дальше кини главный секретарь буолуоҕа. Комментатор быһыытынан сылдьыахта Константинович. Саҕаламмыттарынан итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Үсэҥҥит табылынна оҕунна. Ол аата өллөт таптыгыт диэн. Онтон Холобура ити кус элбэхтэ көрбүккүт буолуо, маннык туран эрэ табаҕын, оннук эргийэн хаалар. Икки чаастан манна арыйдааны зрелищный оҥосту. Чаас атанан ардах бөҕөтө түһэ турар. Били бу арчы дьиэтигэр хоннубут. Мэ билигин хасетти турар арчы дьиэтигэр билигин алгыс буолуоҕа. Да, Саша, бардыбыт Бардыбыт Тоҕура. Мутура биһи бу дворецка хоммуппут. Дворец. Хомпоруун хотойдору, арчылаары, араҥаччылаары эһиги өйгүтүгэр, санааҕытыгар, сүрэхтээх хара былыргытыгар, инникитигэр ыллыккыт аартыккыт Ол курдук, бастаан ата өссө төгүл аат ааттаан ыҥырбыккытыгар киҥкиниир киэҥ халлаантан ийэ сиргэ тиийэ анаабыт курдук уксахылыы сибилийэрбит көҥүллээ. Оннуттан күөм үүнүүлээх буолун. Үөһээ ыҥырбыт айыыларбыт санныгытыттан тайана сылдьаннар, айыы ыраас уотун айан тутан аҕаланнар арчылаатыннар. Аал уоппун саҕан эрдэҕим буоллун. Аал уотум умай. Кыйдыыр, хасааттаах тыалтан, хатан дьыбартан, хаххалыыр аналлаах, хатан тимиэрийэ. Айан тутан аҕалаҥҥыт, мохсоҕоллорбутун, ыччаттарбытын, холболуу хотойдорбутун санныларыттан тайана сылдьаҥҥыт. Уруй айхал! Айхал Мишель! Айхал Мишель! Буолун диэн тураммын, сахалы сытынан арчылын, араҥаччылаан эрдэҕим буоллун. Туску! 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 Хадим, это хойутааны. Да, ортаажы. Ханна күрэхтэсти? Арылаахха дойдубар. Хайастан? Үһүс буолбутум. Многоборье деме. Многоборье. Дьэ бэҕэһээ күрэхтэһэн баран бүгүн көһүйүү барды. Кыра баара. Андрей кыайбыта. Дьиэҕэ тиийдиҥ да бэҕэһээ? Ийэн а. Уол үчүгэй эбит да дьиэҕэр диэри. Аа, мөттөх қойме. Андағы институт. Бэтэрээҥҥэ бампер түспэтэ да. Өтө биирдии-биирдии ылы. А, маннык ылабыт да. Аа, ылаҕыт. Оны сиэн бэйэ. Алып, алаажылаах холома. Ха, уоттар хоннулар ийэ. Тугу хаатыгыт киһэ? Утуйуоҕа ньинэ. Мин. Туох минэ? Кус мина. Сен тугу түһээтин? Түһээбэтим. Күүскэ утуйдум бүгүн. Бу дэнде. Айхал, выпускайте Кракена ден да? Тренерің не дейді? Индия бар. Настрой хайдай. Бөлеме? Бөлемнемити мураттау. Сюда дегүдüm. Үрдүбүт. Икки чаас буолан эрэр күрэхтэһибит билигин сотору хаҕалны. Боотурска кэллибит. Стадион. Манчаары манна буолбута. Кытыанчы уонүскэ Манчаары буолбута. Стадион билигин даҕаны хастаанньыта олоҕо үчүгэй эбит дии. Чуукка. Дэн, Дэн лугун көрөбүт. Истинный чурапчиканец! Боталаах дьор. Бота пати. Это бы поддел быһылаах. Ата бу ардах баа түһэ турбута. Онно мэлдьэһээс да билигин. Куйаас да куйаас булла. Мин бүгүн уругуну кэппиппин. Шортик инге курдук. Билигин оҕо тыыта буолуоҕа. Айкы тоҕус томтор унньуулара. Атаха киирэн көрдөрөл. Ыһыах бар да? Кадар бота патины көрөхөрө. Местный оттар да. Местный оттар. Билигин да хаамы үөрэнэр игиттер чурча бадараны. Макаровтар кэбиттэр дии. Никентий Федорович. Здорово. Опа. Билиһиннэрэбин көҥүллээн. Бүгүҥҥү күн күрүс судейскай бөлөҕүн сүрүн судьята Иванович Алексеев аатынан сэттис төгүлүн тоҕус томтор оонньуулара Чурапчы нэһилиэгэр аһыллыбыттарынан Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан итиитии истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Онон дьэ бары сүрдээх үчүгэйдик күрэхтэһиини көрөн, күрэхтэһээччилэргэ баҕарыам этэ ким бэлэмнээх ол кыайдын. Ол курдук бастакы күммүт түһүмэхтэрэ билигин оҕотыыта бэрэбэдэй мас тардыһыы уонна сүүрүү буолуохтара. Билигин оҕотыыта буолуоҕа. Онно буоллаҕына куобахха биир очко, куска икки очко уонна тииҥҥэ үс очко. Маны күрэхтэһээччилэр талбыттарынан тыхтарын сөп. Бастаан маны, ону иинин батах. Хантан баар хаалыктарын сөп. Дьэрэ күрэхтэһиини арыйаллар Павел Друзанов, Айхал Буртясов. Сыыһаттылар. Баар иккис. Oh. Семенов есть. Семенов Ноев уонна Владимир Федоров. Бар. Баар, кулак баар, кус баар. Ой, тииҥит да батта. Байбал тииҥи тапта. Сыыһа. Сыыһа. Кузьмин тииҥи табар. Семенов куобаҕа. Баар этэ. Ноев сыыһа. Суох быһалаах аахпатылар. Охтубата. Федоров эмиэ сыыһа Куһу тапта. Yere vasıflar көрөөччүлэр истиилэригэр. Дьэр бастакы кыттааччыбыт Дмитрий Ноев арбаахтарда. Дьэрэ, Ырыаны ыарахан көрөтүн курдук манна үрдээх ыарахан алуон кидэйэн олус ыарахан аны ийэн көтөҕөн таһырыллада. Манна спортсмен элбэх сэриитин уонна күүһүн сүтэрэр. Ити көрөтү курдук ыарахан ыйаан киһи санаабытын курдук чэпчэки судургу буолбат. Дьэрэ Дмитрий Ноев молодец. Уол санаатын түһэрбэккэ салгыы күрэҕин салҕаан бүттүбүттээн эрэр. Билим аттыгар уурар. Уонна түмүктээтэ үс судьуйа Сибутабекова сыллааҕы иккис судьуйа, 2019 сыллаах чемпиона. Маны таһынан Владимир Федоров Атаман спорт маастара. Сахалыы Мурмая спорт маастара Бүгүн хас кыттыылара. Уолгарда Ербу яанараттан хамсыр оны жейде хатка тутан сүүрдэр. Бу яан ырахан даха ырахан яаннах Чугас соҕус ырбатын Аларгар маннык бараабы Барда. Барда. Окей. Yürü. Чурапчы көрөөччүлэр элбээтилэр. Ким Павел Друзьяна. Иккис миэстэ таҕыста Айхал Бүлтээсэп. Үс миэстэни ылла Сергей, дьара. Ким ким кайар маска? Дмитрий Ноев. Бүттээс. Айхал булу. Билигин күрэхтиибит үс көрүҥэ. Буолаах Айсен икки выдаллар ол. Онтон Айсен хайдаҕай? Масчит дии. Бабаан эмиэ. Та та буола испиэһэ мас бодах ба. Теннисиэҕэ Яна улахан Айхал быйыл улахан күрэхтиилэргэ бэкэ киисээдэрдэ. Дьулуһу ингэ Ноговицын. Бу Айсена эмиэ кыайан турар. Билигин бастыы группа көрсөтөр реванш. А так Айхал уна Буба биирдэ да киирсэ иликтэр. Удобный, неудобный соперник диэн баар. Онно билигин да хатах буолата Айхал Махалова үчүгэй, дьарыга үчүгэй. Хынньанар бириэмэ бэриллэр. А, биир биир общага олору манна. Чурапчы мен Чурапчы үөрэхпин бүтэрээччим биир общага баабыт. Алиента үс кисиэхтэрэ, үчүгэй кисиилэри көрдөрүөхтэрэ буолаттар. Вася киирдэххинэ киисин этэ. Пьедесталга хапсын этэ киирэрин буоллар. Туох дии? Манна киирсэриҥ буоллар диибин. Маска хайыс буолан этэ. Маска хааппах бу. Наһаа улахаттар дии. Сүүрүүгэ бастыан этэ да. Айхал кэннэ да. Айхал кэннэ эбэтэр Айста ким билэр хадах буоларын билбэппин. Бота пати. Биһи бу атах ынньах ыдьабыт. Бу биһиги күрэхтэһиибитигэр кино тарлааччыта Ньурба Ньургуна спорт Саха Республикатын спортун үс көрүҥэ маастара Владимир Федоров. Владимир Федоров сахалыы многоборьеҕа хапсаайдаһан тустууга уонна атах оонньуутугар спорт маастара. Спорт үс көрүҥэр маастар буолбатын толорбот. Ону бу Ычакка хайытаабатан күүстэ уохта эбэн биэриэххэ. Дьэрэ, көрөрбүт курдук Владимир Кузьмин кыһыл муннуктан Айхал Бүлтээсэп үөһэ Бүлүү. Айхал Бүлтээсэп биһиги күрэхпитигэр бу Чурапчы улууһугар студенныы кэлиэҕиттэн дьэ уол көрөрбүт курдук бастакы ыһырларга наһаа туохтук кайтары дедор. Бу мас тардыытыгар бу алта спортсментан соҕотох Маны таһынан Айсен Семенов Петр Алексеев аатынан Саха Республикатын хапсаайдаһан тустуу күрэҕин эмиэ Дыгын оонньууларын 2018-19 сыллаах кыттыылаахтара. Онон кини таһыма үрдүгүн бу Саха Республикатын 12 бастыҥ многоборец бардыларын олор истэригэр киирэрин көрдөрөллөрө бу үрдээх хатыһылаах кисиэлэн эрэр Айсен Семеновтар эбэтэр Айхал Бүлтээсэптэр Дьэрэ кытаатын кытаатын Судьялар көрөллөр, оо, я спорт мастера, спорт мастера. Көрөбү курдук бастакы онно өссө мындаҕайы кыттар, онньанан дьэ би оо тидор бастакы тардыыга оо сахалы мунугуорина күскэр чиллэн Окси, дьэ Дмитрий Ноев, биир-бииргэ ахсаан. Спортсмены кыайыы сүрдээх улахан туохтаах. Дима тутар да тутар эбит. Окси, Дидор. Икки биир ахсаанынан кыайын эдистэ. Павел Друзьянов, Сылан, Чурапчы. Көмүскэл болар. Оу, айхал бүлтәсі олох туруору тардан бистэ. Айхал Бүлтээсэптэр! Дьэрэ доҕоттор, Айхал Бүлтээсэп тиитин кэмиэр ытыллыаҕа. Онон дьэ ол лотереяны ылыан баҕалаахтар киирэммит ол аллар. Ух ты, дьэ, Владимир Федоров стойкалаан. Стан Захаров битэрин курдук быччыҥнара тыгылыы сылдьар. Уолаттар киирэн Эрэ. Айсен Семенов, Павел Друзьянов. Ох, дьэ, бастыгыны Павел Друзьянов. Это был мастер дытер спорт мастерна. Бригаде барлах бу кистак дыгылох охотун остан этин бэйэтэ ханныыттан баһыйан сөбүн Хадды тугуй? Тугуй? Бибигеде. Бибиге жетти. Жребий. Дere Айсен Семенов. Айсен Семеновтар, Баргынды! Павел Друзьяновтар! Дьэ Айсен 2090 киинедисте. Уонна дьэ булмастар дыгдыар бэйтин олох тулаһан дьарыктаммыт көрүҥэр киинедисте Айсен Семенов. Федоров атаакалыыр. Оо, бастакы маһа. О, Спорный. Спорный диэн буолла. Икки Владимир Федоров. Икки нолга сардан киирдисте. Дара. Владимир Федоров. Нурба. Байбал Друзьянов, аю ая. Аю ая кисси. Денис Васильевич уолун олох этин хаанан уулаах табыллыатыгар Айхан Бүлтәсов. Илерден таартыйын ахтан санаан айыкпытынада Айхан Бүлтәсов кисегер оған баран бу Денис Васильевич Барда! Байбал Друзьянов! Бүгін аняларын битте қайры олыс усты. Бұны шолы болар. Маған ақтын сыяқта біздің барастырылары Василий Гебин. Табы бойы бүгінгі қырдықта Денис Васильевич Заводская чемпионаттары күрәктәре оқытып ұстайды. Bir yedelimden бүгінгі келген көл көсектері күрес мүделіктері. Оның нәдерлераттарға күйі оғы. Күйі күрәмі Давид Алғызбен кетке қайыр. Bir nokta. Финал. Владимир Федоров Финал. Опа! Владимир Федоров. Иккис месте Павел Друзьянов, төртүс месте Айхан Бүлтәсов, бес месте Тастанов, алтыс местеге Ер Ноев Дмитрий Чурапчев. 15 очколар. Спортсменнар дорожка чугаһаатыбыт. Кыттыылаахтар стартка хайыыбыт. Ким кыайыылаах буолар диэн бу биһиги эт харахпытынан көрүөхпүт. Уолаттар. Уолаттар батла. Иккис Дмитрий үс Владимир Федоров, төрдүс Василий Семенов, Хадима, туох буоллай? Туох буоллай? Туох буоллай диye. Табыллыбатыбыт. Сүүрүүр эрэ. Ото үчүгэй күрдүҥ бытта. Сүүрүүр анта айхал или хаябыт эбитте. Көрбөтөм атак. Иккэнтиэ баран үтүксүүгэ киирээбитте. Дорожката кытыы турбута оли. Та мени инники болан. Үшөйөт. Сүүрүүң уркаттан үшөйөтө да? Сүүрүүм ата нар бе бэһи салтыс ситиат бороснидарга. Жааччы. Тэнник айхалы көйем диэн. Ата айхал ити просто хаятаҕай атаҕын ырдай. Сэкэтэн баран алгы үрдү бу. Аха, жестко хиттейлер где-то. Мен ити хүрен а били хите бу били хите хана. Хиттейир. Уопсай бастакы күн түмүгүнэн хайдах киристим дии санаатыҥ уонна уопсай очконан хаһыс миэстэҕэ хаҕаны билигин? Уопсай очкоҕа мөлтөх оҕус. Бу бэһэ голенстоппун өлөрбүтүм. Арлах көртө хәдьан. Борсу хас көртүү болин Андрей бары кэлбиттэрэ. Ыархан баа киси болбута. Өлен. Эти бэрэмнэйдээ хүүрүгэ атаҕым уйбатай. Көрдүбүт бүдүрү дии. Охтаабан турара. Тахин до конца дейдим. Онно же маска байбалы кытта тэҥ баай киси болла. Бэҕэһээҥҥи күрэхтэһии туһунан кырдык кэпсээр эти туох күрэхтэһиитэ ханна буолланый? Төһөлбөх күрэхтэһээччилээх этэй, туох бириистээх этэй? Бэһэ Арылаах нэһилиэгэ иэн түгэх Чурапчы нэһилиэгэ бар. Ол онно киси болбута. Оны бириһэ шүй байды. Убаха иккиске отут, үһүскэ иккибе тыгынча. Оны ымсыгыр ханаам баран. Онно барыам, онно манна кэлиэм диэн баран. Тэнне ары хистардым быһалаах. Бу атахпын хайаан. Таһасын күн көндөрүө болла. Бар чөйгө да болла. Очону туох диэн уруогу ыллым дии санаатын? Элбэх куобаҕы сымыха наада диэн дуу, барыта хасабакка тэниэхэ наада. Уруок диэн туох буллай? Эн улахан булка хаджар булахана эти кыра бултарин бултаба буллаани ботороҥу мээнэ булта. Оннук оннук курдук. Анта бул үтүнэн таханнык буллай. Аттаах, быһахтаах, саалаах, хаттыгыдык, хаттыгыдык, айхал. Хайдах сүйдүн? Дьаабы. Туох буоллан ити? Тэпсилээҕэ. Уһуллаалыыр диэри да? Ээ, асын хene тарем истадахпы. Хубаан вата, тааш курдук. Успейдан кеттиң диэби курдук да? Атын ухумари кеттим мааса. Анализте бар. Анализте бар. Манна это бар финиш. Ши буода. Хинне биэмэт. Лөкөтелге курдук те. Аа, Бастыы күн түмүгүнэн хаһыс миэстэҕэ иһэҕиний? Оскуоларгын көрдүҥ да? Көрөлүкпүн. Үһүс симмах. 11 бак. Бастакы күн түмүктэннэ уолаттар разбор полетов буола турар. Сен үһүс. Айхал иккис. Байбал фаворит. Фаворит. Ханка диэлди швовканан хайаабыта. Айхал Айхал кэнэ дэтэ. Айхал Шиповкатын суола бу. Дорожка. Кайсан тохонон, дьарык хайдаҕый? Күрэхтэһэн кэллиҥ, кэпсээ. Күрэхтэһэн кэлбитим аабаа Чакырга буолбута күрэхтэһии. Ровно Дыгын көрүннэр хэтте көрүн буолбута. Онно баран бастаан кэлбитим. Оттон Дыгын иннинэ старт диye курдук. Старт наада булла дии. Ону ровно көрүҥнэри тэбис тэҥэбит да. Ровно да туох татана суох бастакы иккис күн эйинда. О биир күннээх этэ бартыы. Туох. Онтон ыстаныыга хонууга буолбута. Онно туох охсааҕа тарга маннык арысаалар этэ. Арысаабытыккаларын дии. Ото туоххар тутумҥар тутум баара да? Баар та. Хастар киирдин? Ким кэннэ буолбут? Елисей кэннэ да. Кинини хитамман тахтаабыт. Бион алта тергиби. Кини бион бестер гиби. Наһанык булажыс кыматаа. Оттон маннык боппуруос турбатаҕа дуо? Чакырга киссэбин да бөтөр тоҕустом тургуду диэн. Хайдах талбыккыный чакыры? Оттон тоҕустан турга эрдэттэн киссиэппин диэн хайыыр этим. Тоҕо да? Ыарахан маай көрүҥ. Ханнык көрүҥүн ыарырҕатаҕын бу тоҕус түһүмэхтэн? Кулун уонна бэрэбинэ ол. Кулуҥҥа кисистаххына разы бытчына эй сискиттэн атахха дылы хам тутааһар буолан восстанови символга ыарахан. Онтон туохха эмиэ бэрэбинэҕэ эмиэ хүннүгэр ууран баран. Уонна уопсай дьарык хайдаҕый? Бүгүҥҥэ төһө бэлэмҥиний? Дьарык дьарык үчүгэй буол. Хаһааҥҥытаа да үчүгэй диэххэ. Бүгүҥҥэ ол курдук бэлэмнэһэ дьаҕа. Бүгүҥҥэ ким эйиэхэ ыалдьа кэлэрий? Үһэ бүрүттэ. Кэпсээ эрэ. Хайдах? Дойдулаахтарыҥ кэлбэттэр дуо дьэ? Эбиппэтим. Дьонуҥ, аймахтарыҥ? Антон аҕам кэлэр. Аймахтарым кэллэ. Владик, бастакы хайдах астай? Та этэҥҥэ. Бу многоборьеҕа бастакы улахан стардыҥ да? Үһүс э отборга киирсэ сылдьыбытым улахан дьоҥҥо. Онно хаһыс буолбуккунуй? 33 киһиттэн хүрбэһис буолбут хүрбэ бииристин. Онно Айсеннаах Болодьойун бааллара да? Онно Айсен баар этэ. Бастакы түмүгүнэн хайдах кииристи? То охпор былааммын хитиспэтим а так нормально. Бастакы холонуга шөй. Толору сааһын хаһай? 18. 18-пын толбутум. Марта, март ыйга. Март ый бүтүүтэ. 18-пын туолан баран. Үһүс отборга кытта сылдьыбытым. Көрөөччүлэр билиэхтэрин баҕараллар улуу ханна үөрэнэр, ханна үлэлиир диэн ол боппуруоска эппиэттиэҥ да? АГАТУга юристка үөрэнэбин. Икки сыллаах үөрэх. Бастакы курспун бүтэрдим. Чурапчыттан дьоно аатын хотору доргуйар диэбит да? Ааттан оннук буолара буоллар диэбит диэбит. Төрөппүттэриҥ, убайдарыҥ өттүлэриттэн спортсменнар бааллар дөссө биллэр. Биллэр диэбин оннук улахан суох буолуо диэ. Та ийэм физкультура учуутала, это эдэр сылдьан дьарыктаммыта, аҕам эмиэ дьарыктам дьарыктанар киһи эдэр сылдьан. Так билин оннук суох. Многоборьенан былырыын кыһын манчаарылаары оҕолорго манчаарылаары дьарыктанан аҕалаабытым. Денис Заблоскай сборныгар онно кыттан манчаары баран кыттан икки мэтээллээх кэлбитим. Икки мэтээл ханнык көрүҥнэр? Мас тардыһыыга иккис миэстэ буолбутум. Онно тутум эргииргэ үһүс миэстэ буолбутум. Ол иннинэ тугунан дьарыктана сылдьыбыккын? Ол иннинэ Пугачев Георгийга Дириҥҥэ мас тардыһыынан Сэттис кылаастан 11-искэ дылы дьарыктаммытым. Томаска хүрүн үчүгэй көрдөрүүн? Республикаҕа үһүс буола сылдьыбытым. Уус Алдаҥҥа Лөгөй мадьынылар эмиэ үһүс буола сылдьыбытым. То онно открытай турнирдарга миэстэлэһэн кыайан. Бастакы күнтэн ханнык көрүҥү ордук өйдөөн хааллыҥ уонна ыарырҕаттыҥ? Ыарахан көрүн дьэ. Ото маска ыарахан буллаҕа дьэ. Ыйааһын өттүнэн, күүс өттүнэн тиийбэт. Үчүгэй көрүн диэн охпор то миэстэлэһиэм дии санаабытым. Бастакы тыыбар ыла сыыһан кээһэн диэххэ табыллыбата. Тумусу түмкэ хаһыс буолуй? 19 очколанным быһалаахта. Бүтэһик буолу, алтыс буолу. Алтыс буолу да. Уоттары илдьэ баран хоннордуҥ, аһаттыҥ. Бэһэ дьиэбэр илдьэн хоннорон, аһатан, сынньатан убайдарбын. Сөп, сөп. Сөп. Бигэ дьарыктанаҕыт да? Или хайдах? Асеннин бирге дьарыктанабыт. Та биир боотурдар. Байбал Асен бирге дьарыктанар буолтар. Оны маннык интэриэһинэй вопрос, это интэриэһинэй буолда. Дыгыҥҥа ким кыайа дии санныгын? Чобулар тарҕастылар ким дэстибэт Бэйэм ханаҕын этэн кэбис. Бэйэм хана Слава уонна Матаннанап кисел киселлер. Киселлер дии санныгын да? Бастакы күн түмүктэннэ. Бастакы күн түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ иһэр Байбал Друзьянов, иккис Айхал Бүлтээсэп, үһүс Айсен Семенов, төрдүс Владимир Федоров, бэһис Дмитрий Ноев, алтыс Владислав Кузьмин. Хассын ата хаалбыт көрүҥнэр буолуохтара ыһыахтыыр сиргэ, ыһыахтыыр түһүлгэҕэ. Ону тэҥэ Чурапчы ыһыаҕа бииргэ буолар. Хассын көсөххө диэри.